Helo eto, Jeremy ydw i, a rydw i wedi bod yn gwneud pypedau. Rydw i wedi bod yn gwneud pypedau gyda hen sanau a hen ddarnau o ddefnydd a cherig o'r ardd, a hen foteli a hen ddarnau o bapur arian a phob math o bethau ffindies i yn y tŷ. A dyma rai o'r pypedau rydw i wedi gwneud yn barod. Dyma Joe. Ydych chi'n cofio Joe? Helo. Helo bobl. Mae Joe yn hapus iawn heddi. Pam bod ti'n hapus heddiw, Joe? Rydw i'n hapus achos mae gen i ffrindiau. Achos doeddwn i ddim wedi gweld yn ffrindiau ers lot o ddyddiau. A wedyn nes i gwrdd â ti. Fi? A phwy arall, Joe. A wedyn nes i gwrdd a Sam, drofon co hefyd. A rydyn ni wedi bod yn siarad am lot o bethau. A dyma Sam fan hyn. Helo bobl. Helo Jeremy. Helo Joe. Wyt ti'n iawn heddiw? Ydy, mae'n iawn heddiw. Ydy, mae'n iawn. A swn ti Sam? Rydw i'n dda iawn, diolch yn fawr. Rydw i wedi bod yn siarad â lot o bobl a gwneud lot o bethau difyr. Ond rydw i'n credu bod angen pyped arall arno ni, Jeremy. Pyped arall? Ie, pyped arall. Dyna ni angen rhywun arall i chwarae, neu anifail, neu rhywbeth fel yna. Beth am hwnna, Joe? Mae rhywun eisiau anifail. Ci bach falle? Aros ti fan'na. Tra bod fi'n gwneud anifail bach. Fel anifail anwes i chi. Gyda hen hosan. Ruff. Ruff. Na, dim eto. Mi eisiau mwy o bethau yn does. A chi'n cofio o'r blaen, oedd rhaid i ni gael llyged. Bandi elastig fyna. A capiau boteli dy fi fan hyn. Dwi'n rhoi rhain i fyna. 1, 2, Ruff. Ruff. O, trwyn bach falle. Darn o bapur wedi glido fyna. Mae'r ci bach yn chwilio am diwedd. Helo, ci bach! Beth o ti eisiau? Ruff. Ruff! Rwy'n credu bod angen bwyd ar y fe, Jeremy. Jeremy? Ruff. Ie. Mae bisgien yn ymhoced i. Nid i estyn y bisgien o ymhoced i. Os gwrdd yna. A'i roi i'r ci bach. Ruff. Dyma fe. Aros. Ruff. Aros. Mae'r ci bach wedi cael bwyd. Ydych chi wedi gwneud pypedau eto? Fel y ci, mae fel Sam, mae fel Joe. Achos os ydych chi wedi gwneud pypedau eto, neu os ydych chi'n mynd i wneud pypedau, fyddwn ni'n hoffi i gweld nhw. Please newch chi anfon nhw ata i. Post at @aradgoch, neu drwy Twitter, a gewch chi help rhywun arall, @aradgoch a @celf llinell Cymru. Neu gewch chi wneud fideo falle, gyda mwy o bapedau a bod nhw'n symud o gwmpas. Hwyl fawr! Mae'r ci bach yn dweud rhywbeth. Mae'r ci bach yn dweud. Mae'n gweud diolch am y fisgien, a mae'n dweud. Right. Mae ci bach yn dweud bod lluniau gyda ni o bapedau mae plant eraill wedi gwneud yn Aradgoch ers talwm, a dyma rhai o'r lluniau yna i chi weld. I chi cael syniadau am bapedau eraill. Iawn? Ie.